ရတနာသုတ်ပရိတ်တော ပဏိဓာနာတော ပဋ္ဌာယ tathāgatassa dasapāramiyo dasaupapāramiyo dasaparamatthapāramiyo-ti samādinnapāramiyo pañcamahāparissāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ maraṇacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaparivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññaṃ cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhā sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo patavissito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo dhiyāsissāni avoca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye dhiyāsissāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi natthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabba Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ brahmahitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviraṭānulyasantā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံ ဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဝစီပဏာမသစ္စာစကားကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့်၊ ဟုတ်မှန်သော ဤရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့်၊ pāṇino မြတ်လ စောင့်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအိတ်စာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝ ပြည့်ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန် ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nissokā ca မစိုးမရိမ် တကိုယ်ချိန်၍ စိုးရိမ်မနှောင့် ကြောင့်ကြပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခုရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပို့လိုအပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ် အရှိန်အဝါကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာ၍ ပြည့်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။